ꞌHáu ꞌchu ꞌnghín ꞌnị, ꞌmen ꞌva hák pạt ꞌmốm khảu ꞌnhám ꞌhẹ thu, ꞌchu ꞌnéo nông nghiệp ꞌnhắng ꞌmen ꞌváng hẳn. Bản ꞌmướng chắng ꞌmới ꞌháu ꞌcọ ꞌphong canh ꞌnéo bẻng. Hák ꞌhướn ải Hoàng Ngọc Huynh, dú bản Nho Liên, xã Thanh Nho, huyện Thanh Chương, ꞌcọ pom ꞌnăm lai ꞌhướn ứn ꞌmới ꞌháu ꞌnặm pộc hảư ꞌnhám ꞌnáo. ꞌMen ꞌcứ ết ꞌnhám ꞌchớ, chắng ꞌmí đảy ꞌnéo kin hảư ꞌpứng sắt liệng, cuông ꞌchu ꞌnghín phả ꞌnáo. Té ꞌhướn pom ꞌnăm ꞌpi ꞌnọng, ỉm pắn tỉ đin ꞌnhám ꞌnáo ọc pên song tỉ, tỉ ꞌnưng ết khơm, ꞌtơng tỉ ꞌnưng ết ꞌdợ. Từ vụ đông này là bác làm 8 sào. Chứ mà nói chung ra là ꞌNhám ꞌnáo ꞌpi ꞌnị ꞌsị té ꞌhướn, ꞌmen ꞌcọ ết 8 sào. ꞌChớ ꞌnhám ꞌnị phả đin ꞌnhắng ết ꞌngai, ꞌnưng a chả ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ ꞌnhắng đang ꞌnặm đăm. ꞌNhám ꞌnáo ꞌpi ꞌnị ꞌtơng xã Thanh Nho, ꞌnhắng ꞌsướng ꞌlớ ꞌnặm pộc đảy khơ 100 héc-ta ꞌnưng, cuông a tỏm ꞌmá đưới. ꞌCứ chưc ꞌchạu ꞌchớ ꞌnhám, ꞌhụ đảy té ꞌchu ꞌpi cón. ꞌPi ꞌnị xã tẻng ọc ꞌchớ sản xuất ꞌnhám ꞌnáo khơm, ꞌcứ ꞌmen ꞌchớ pạt khảu ꞌnhám ꞌhẹ thu ꞌmốm, ꞌpi ꞌnọng pắt ꞌmự ꞌháu ꞌnặm pộc ꞌnhám ꞌnáo. ꞌCứ ết đảy khứ kế hoạch ꞌva ọc, Ủy ban nhân dân xã ỉm ꞌmí hưn công tác bóc son ꞌpi ꞌnọng sốn ꞌhéng ꞌchớ ꞌnhám ết. Hên ăn đảy té ꞌnhám ꞌnáo au ꞌmá, ꞌva ꞌpi ꞌnọng dú ꞌnị ỉm tong tộp, ꞌmới ꞌháu hảư ꞌchớ ꞌnặm pộc ꞌnhám ꞌnáo té ꞌchớ cốc. ꞌNắm hăn ꞌva ꞌhọt ꞌnị, bản ꞌmướng ỉm pộc đảy mết ꞌchu tỉ đin. Vì trong điều kiện sản xuất vụ đông hàng năm là chúng tôi ꞌNhám ꞌnáo ꞌhăng ꞌpi, ꞌsị ꞌtú ꞌkhọi ꞌmen tẻng ết ải chăm, ꞌnưng a chả năng suất báu sung. ꞌPi ꞌnị ꞌtú ꞌkhọi tẻng ết khơm, ꞌcứ té ꞌnị canh ꞌsá ꞌnáo hảư ꞌcọ ꞌmạy. ꞌNọ ết đảy khơm, ꞌsị ꞌmen thu hoạch ꞌcọ đảy khơm, ꞌnưng a chả báu ꞌmoi đảy ꞌmá ꞌtáng ết ꞌmột lăng. Hơn nữa ꞌnọ ết đảy khơm, ꞌsị ꞌcọ ꞌmột đưới ꞌcọ pẻ pên đảy đi hơn. ꞌCọ khứ xã Thanh Nho, ꞌchớ ꞌnị ꞌtơng mết ꞌchu bản ꞌmướng căn ꞌnớ huyện Thanh Chương, ꞌcọ ỉm ꞌháu ꞌchớ ꞌnặm pộc ꞌnhám ꞌnáo. Cả xã Đại Đông, ꞌnưng cuông ꞌchu bản ꞌmướng ꞌmen ꞌmí ꞌchớ ꞌnặm pộc ꞌnhám ꞌnáo, ꞌnăm ꞌchu ꞌnéo sản phẩm đảy ꞌhụ ꞌhọt, khứ ꞌmá thua, ꞌtơng phắc ꞌnáng ꞌchu ꞌnéo. Lăng ꞌchớ pạt ꞌmốm ꞌnhám khảu, ꞌpi ꞌnọng pắt ꞌmự ꞌháu ꞌnặm pộc ꞌnhám ꞌnáo. Sắp kế hoạch, ꞌnhám ꞌnáo ꞌpi ꞌnị, xã Đại Đông ꞌnhắng ết ꞌsướng ꞌlớ pộc đảy ꞌcọ 200 héc-ta. Nói chung là ruộng á, là vụ đông á thì ꞌVa pom ꞌsị ꞌmúa ꞌnhám ꞌnáo ꞌnị, ꞌphạ ꞌmen tin ꞌngến, ꞌnưng a chả căn ꞌphạ ết leng, ꞌcứ té ꞌnị piến hăm bốc hạc ꞌnặm đăm. ꞌNưng a chả ꞌchớ pạt song, ꞌsị ꞌphạ đin ꞌngai ꞌmen ết luôn. Lăng ꞌchu ꞌpi au ꞌnhám ꞌnáo pên ꞌnhám sản xuất chảu, huyện Thanh Chương ỉm ꞌmí ꞌchu nghị quyết đề án ꞌnhám ꞌtơng bóc son ꞌpi ꞌnọng pộc ꞌchu ꞌnéo ꞌcọ pộc au ꞌmá đảy, đảy thị trường ꞌmặc ꞌmon. Cuông a păn pôn ꞌchu ꞌnéo phắc ꞌnáng pên ꞌchu tỉ điêu, ꞌcứ pên ꞌnéo ꞌháng, ꞌmới ꞌháu ꞌchu ꞌnéo sản phẩm au ꞌmá giá trị sung, ꞌtơng ꞌmen sắp là tỷ dụ ꞌtơng bản ꞌmướng. Báu khứ ꞌchu ꞌpi cón, ꞌnhám ꞌnáo ꞌpi ꞌnị đảy tẻng ọc cuông ꞌchớ ꞌnhám ꞌva ꞌtơng ꞌmướng ꞌnhắng ꞌmới ꞌháu phòng canh ꞌnéo bẻng Covid-19. Hák ꞌnăm ꞌmen ꞌnhám sản xuất au ꞌmá đảy kinh tế sung, pom hăn ꞌmen té ꞌmới ꞌháu ết kinh tế té phòng canh dịch, ꞌva ꞌpi ꞌnọng dú ꞌnị ꞌmới ꞌháu ết đi cuông ꞌchớ ꞌnặm pộc ꞌnhám ꞌnáo. Với cái phương châm là phát triển vụ đông. ꞌNặm ꞌquám au, a ꞌmen pẻ pên ꞌmúa ết ꞌki ꞌnhám ꞌnáo ꞌchớ pom piêng. ꞌNưng a chả ỉm tẻng ꞌsướng kế hoạch son bóc ꞌcốn dân, ꞌmá hên meng đin ꞌlớ ꞌva ết ꞌmốm ꞌsị ꞌmen tốc ꞌmá. Chọn ọc ꞌmá ꞌcọ ꞌmạy hặp ꞌnhám ꞌnăm meng đin hảư bản ꞌmướng, hặp ꞌnhám ꞌnăm ꞌmá ꞌtáng ết ꞌki, ꞌcứ té ꞌnị hảư đi ꞌngai. ꞌCứ ết đảy ꞌchu ăn ꞌnị, huyện Thanh Chương ꞌcọ ỉm tẻng ọc ꞌchu ăn ꞌmứ kỹ thuật ꞌtơng ꞌchớ ꞌnhám. Té ꞌchu ăn đảy ꞌtơng ꞌchu ꞌchớ ết ꞌtẹ ꞌnhám ꞌchớ. Ngắm ꞌháu ꞌnhám ꞌnáo ꞌpi ꞌnị, huyện Thanh Chương ꞌsị ết pẻ ꞌmưa ꞌchu nả, tong pôn ꞌnhó sung ꞌtới không hảư ꞌpi ꞌnọng.